Le premier souffle du matin s'élève au-dessus de la vallée. Tu ouvres les yeux dans une lumière dorée, encore douce, mais déjà brûlante. Et tu découvres que ton corps repose sur une natte de roseaux tressés. L'odeur âcre de la plante séchée se mêle à celle de l'eau stagnante et des herbes écrasées. Autour de toi, un silence rythmé n'est brisé que par le bruit grave, lent, régulier. Le fleuve, le Nil s'étend devant toi, immense, roulant ses vagues sombres comme une peau mouvante. Ses rives sont vivantes. Des ibis blancs s'élancent en criant. Des buffles plongent leurs cornes dans l'eau. Des pêcheurs guident leurs filets en murmurant des prières. Le fleuve respire, et tout respire avec lui. Tu comprends sans mots que tu es entré dans un monde où l'eau est un dieu, où chaque goutte décide de la survie. En te redressant, tu découvres le contraste violent du pays. Derrière toi, le désert s'ouvre, ocre et brûlant, une mer de sable qui dévore l'horizon. Mais entre ce néant et le Nil, une bande verte surgit comme un miracle. Champs d'orge et de blé, palmiers élancés, dattiers lourds de fruits, papyrus dressés comme des lances. Là seulement, la vie tient, et tu comprends que cette étroite bande est la frontière entre la mort et la survie. Le village s'anime peu à peu. Des huttes de torchis et de roseaux s'éclairent d'une fumée fine. Des femmes sortent, portant des jarres sur la tête, leur démarche balancée comme une danse immuable. Des enfants courent pieds nus, riant malgré la poussière. Des hommes saisissent dans leurs houes, courbant déjà le dos vers les champs. Les gestes sont anciens, précis, répétés depuis 1000 générations. Tout ici parle d'habitude, de cycle, de retour éternel. Une odeur monte, douce et rassurante, celle du pain plat, cuit sur des pierres chauffées. Le parfum du blé rôti se mêle à celui de la bière d'orge, acide et épaisse, que l'on boit dès le matin. Ton ventre se serre. Le quotidien de ce peuple est simple, mais chaque bouchée est une victoire arrachée à la terre. Tu avances parmi eux. Les regards se posent, s'attardent, mais ne rejettent pas. On t'évalue comme on jauge un étranger. Poids, force, utilité possible. Un vieillard apparaît, le crâne rasé, les yeux profonds. Dans sa main, un rouleau de papyrus, serré comme un trésor. Ses lèvres remuent en silence. Il récite, il conserve. Tu reconnais un scribe, gardien du savoir, pilier du royaume. Le soleil grimpe vite, et déjà, la chaleur écrase. Dans les champs, les paysans s'alignent, pieds nus dans l'eau des canaux. Leurs silhouettes se reflètent dans la surface sombre, entre ciel aveuglant et terre noire. L'air vibre d'insectes et du clapotis régulier des canaux, comme une prière mécanique offerte au Nil. Tu comprends que le fleuve est la seule loi. Il donne, il reprend, il décide. Au bord, des barques glissent lentement. Leurs voiles carrées se gonflent, portant des paniers de céréales, des jarres de bière, parfois des blocs de pierre venus du sud. Le chant des rameurs monte, grave et répétitif, rythme éternel du commerce. Le Nil n'est pas un fleuve, il est l'axe du monde. Le soir vient, rouge et lourd. Les villageois reviennent, chargés de paniers, de poissons, de bois. Le repas s'allume autour des foyers. Pain, bière, légumes, parfois un morceau de viande rare. Les flammes jettent des ombres immenses, et les rires discrets se mêlent aux prières chantées. Le prêtre du village, la tête rasée et couverte d'huile, lève les bras vers l'ouest. Il salue Ra, le soleil qui s'endort, et implore son retour pour l'aube. Quand la nuit tombe, elle est totale. Le ciel éclate de milliers d'étoiles.
si proche qu'elle semble vouloir descendre. La voie lactée fend la voûte comme une route de poudre blanche. Allongée sur ta natte, bercée par le souffle du Nil, tu sens le sommeil t'emporter, comme si tu étais devenu un fragment de cette éternité. Le jour se lève d'un trait net, comme si un scribe invisible avait tiré une ligne d'or sur le bord du ciel. La brume qui surnageait au-dessus des canaux se déchire par lambeaux, révélant une mosaïque de parcelles, rectangles de terre noire, bordés de diguettes basses, où les pieds s'enfoncent et où l'eau, luisante, importe sa loi. Le village, dès l'aube, marche déjà. Rien n'est brusque. Tout est exact. Les champs respirent. Des silhouettes, fléchies à la taille, repiquent des touffes d'orge. La houe frappe, se relève, frappe encore, mesure le temps mieux que n'importe quelle ombre. Le soleil n'a pas besoin d'horloge. Ce sont les gestes qui découpent l'heure. Les hommes, torse brun, portent des pagnes serrés. Leurs épaules brillent d'huile pour chasser la poussière. Les femmes circulent entre les planches avec des paniers de semences et des jarres d'eau claire. Elles déposent, caressent la terre d'un plat de main, rattrapent la graine échappée, sourient sans bruit. Les enfants, plus légers, chassent d'un geste les ibis trop curieux et posent des cailloux à l'angle des rigoles, comme on écrit une ponctuation. Au bord d'un canal, un ouvrage de bois et de cordes, simple et ingénieux, se balance. Un levier à contrepoids qui plonge un seau, remonte, verse l'eau dans une rigole. C'est le chadouf, bras patient qui agrandit la rive du Nil. Son rythme, balancier, scande la matinée. Chaque levée d'eau est une promesse à la graine. Chaque filet, un argument contre la sécheresse. Plus loin, une pierre quadrillée indique la mesure des crues passées. Des encoches gravées dans le calcaire forment l'échelle de la mémoire. Le fleuve, à chaque saison, y a laissé sa signature. On lit ses marques comme on lit une prière, avec respect, avec prudence. L'odeur du pain s'inscrit partout. Sur une dalle inclinée, des galettes minces cuisent. Elles gonflent à peine, brunissent, claquent sous le doigt. La farine, broyée au mortier de basalte, garde des grains grossiers qui craquent entre les dents et nourrissent longtemps. À côté, des jarres ventrus reposent à l'ombre. Leurs bouchons de torchis gardent un parfum d'orge fermentée. La bière épaisse, trouble, plus sûre que l'eau, si le canal trahit. On verse une part aux ancêtres, quelques gouttes dans la poussière, comme un remerciement qui abreuve la terre. Le village est un damier de ruelles, où le soleil entre par plaques. Les murs, en briques crues séchées, portent des empreintes de mains et des marques de charpente. Des portes basses s'ouvrent sur des cours. L'ombre y tient comme dans une coupe. Les toits plats, battus, accueillent des jarres, des faisceaux de papyrus, des nattes en séchage, des chats files, souples, propriétaires des seuils. Les mouches, tenaces, évitent l'encens d'herbe que brûlent les femmes près des paniers de farine. Le vent soulève parfois une pluie fine de poussière, aussitôt calmée par une averse d'eau tirée au canal. Les métiers s'alignent comme des phrases. Sous un auvent, un potier fait tourner un plateau de bois à la main. La terre, rouge et docile, monte entre ses paumes, s'évase, se resserre. Un col naît, s'amincit. La lèvre se polit d'un ongle. La jarre, encore molle, brille d'un reflet humide, promesse de fraîcheur. On la cuira dans un four de briques, où la flamme lèche sans dévorer, jusqu'à ce que la peau de l'argile se fige en pierre légère. Plus loin, un tisserand tend des fils de lin sur un cadre vertical. Ses doigts jouent une musique sèche, passe, serre, noue, alterne. Un motif apparaît.
discret, géométrie de sable et d'ombre. Dans un angle, un charpentier rabote un tronc de sycomore. Une odeur d'aubier chaud s'échappe. Les éclats, en croissant, tombent et s'entassent. Ils serviront d'allume-feu ou d'entretoise. L'outil n'est pas une invention, c'est un héritage poli. La scie chante, la gouge murmure, des chevilles de bois, plongées dans l'eau, gonflent et serrent mieux que n'importe quel clou. Un coffre prend forme, destiné aux grains ou aux amulettes. Dans sa paroi, on creusera un signe, peut-être l'œil qui veille, ou le chacal qui garde la porte des morts. Le scribe passe parfois, silhouette mince, tête rasée, épaules nues, sous un pan de lin. Il porte à la main un étui de roseau. À l'intérieur, des calames taillées, une palette à 2 creux, noir pour l'ombre, rouge pour les titres. Le papyrus se déroule entre ses doigts, comme une opale. Sa main, droite, dépose des signes qui sont des images et des sons à la fois. Il compte le grain reçu, note les corvées dues au domaine, inscrit la portion de bière livrée, recopie un hymne pour le sanctuaire. Autour de lui, les regards glissent, avec un respect tranquille. L'outil du scribe ne nourrit pas le ventre, mais il protège les ventres. Il garantit l'équité, il rappelle la mesure. Au centre du bourg, un bâtiment bas, ventilé par des trous taillés dans la brique, garde l'odeur douce du blé stocké. Le grenier communautaire n'a pas de serrure, que les vivants ne sachent n'en forcer. Il a des comptes. Chaque panier y entre pesé. Chaque panier en sort noté. Le scribe, assis sur les talons, incline la tête, trempe le calame dans le noir. Sa voix, lente, dicte un chiffre que la main transforme en signe. On lit dans cette lenteur un pacte. Le Nil donne, les hommes partagent, la loi maintient, et la démesure est une faute contre l'ordre du monde. Des pêcheurs reviennent du fleuve, épaules mordues par la corde. Leurs filets, pleins de points d'argent, goûtent sur les pierres. Des tilapias, encore vivants, battent la queue. Des mulets lourds clignent d'un œil sombre. Une carapace brune, capturée par hasard, claque contre un bord. On trie, on lave, on fume, au-dessus de foyers faibles. Le poisson sécheré se garde, se troque, se mêle à la pâte d'orge, pour une bouillie qui tient au ventre. À distance, un clapot plus large annonce une barque de transport. Elle glisse, voile carré tendu, chargée de jarres scellées. Des hommes poussent aux perches, d'autres guident à la rame. La berge s'anime sans tumulte, comme si le fleuve avait appelé, et que tous répondaient. La chaleur monte au zénith. Les ruelles se vident. Les seuils deviennent frontières. Chacun cherche l'ombre, comme on cherche un ami. Les chats dorment en spirale, sous les bancs bas. Les chiens s'aplatissent contre la brique fraîche. Les enfants mâchonnent des tiges de roseau. On entend, loin, le cri d'un faucon. Le désert, derrière, renvoie une clarté blanche qui blesse. Le Nil, par contraste, offre un frisson de bleu sombre. L'œil s'y repose. Au dehors, le roi est loin, mais sa présence tient par les dieux. Un petit sanctuaire, planté près de la berge, garde une stèle peinte. On y voit un disque solaire, posé sur 2 cornes, un sceptre croisé, une plume dressée. La plume est plus qu'un ornement. Elle est une idée, l'équilibre du monde. On dépose des offrandes de pain, des oignons, des fleurs séchées. On brûle un peu d'encens sur une cuillère de bronze. La fumée, bleue, monte à la verticale, avant de se plier vers l'est. Le prêtre purifié rase encore une fois sa tête. Il onctionne sa peau d'huile qui brille. Il n'ordonne pas, il réitère. Le rite ne convainc pas les dieux, il les accompagne. L'après-midi remet le village en marche.
les artisans reprennent la mesure. Dans la cour d'une maison, des perles de faïence cuisent dans un four miniature. La pâte, chargée de cuivre et de natron, devient, par magie de chaleur, bleu-vert de Nil. Des colliers naissent, promis à un poignet d'enfants, à une prêtresse, à une momie future. La beauté, ici, n'est pas un luxe. C'est une promesse de durée. Un guérisseur passe, portant des sachets d'herbes, des racines, des bandages roulés. Il connaît la peau des fièvres et le goût amer des tisanes qui calment. Sa besace sent l'ail, la résine, la boue du marais. Il pose une main sur un front d'enfant, prend le pouls, souffle une formule qu'il a apprise de plus vieux que lui. Sur un coin de mur, un œil peint veille, cerné de noir. Il détourne les mouches et les mauvais regards. L'amulette n'est pas un mensonge. Elle rassure. Et la paix du cœur est déjà une médecine. Au soleil qui décline, la rive se peuple. Des silhouettes s'alignent sur les bordages de bois. Lissent les cordages, réparent les voiles. On graissera le mât avec une pâte d'huile et de résine. On vérifiera le gouvernail. 2 pales liées par une barre, simple et robuste. Des paroles courtes, étouffées par le vent, s'échangent entre les équipages. Des mains se saluent sans emphase. Le fleuve, demain, demandera des bras, des yeux, du jugement. Le marché, à l'ombre d'une treille grossière, lâche alors ses odeurs. Poisson, oignons, ail, pain, bière, quelques dattes sombres dans un panier, des figues fendues, où la chair rose se livre, des morceaux de sel, rares, chers, comptés. La conversation est peuplée de gestes, une paume ouverte pour dire la quantité, 2 doigts joints pour promettre, un pouce pour jurer. Le scribe, parfois, s'assoit à même la terre, déroule, note un échange plus lourd, trace un nom. Les chiffres ne sont pas des pièges, ils sont des filets qui empêchent la proie de s'échapper du monde. Un chat attrape une souris sous un étal. Il la secoue, la dépose, s'éloigne en maître. On lui laisse un morceau de poisson. Le village sait ce qu'il doit au gardien à moustache. Les rires, timides, frôlent les bords de la place. Un joueur de flûte souffle une mélodie qui ondule comme l'eau, souvent faible. Un tambour, frappé du plat de la main, donne une pulsation de marche lente. Personne ne danse, mais les pas trouvent à leur cadence. Pour rentrer, le soir, repeint les murs d'un ocre doux. Les foyers s'allument, gouttes d'or dans un quadrillage de ruelles. Le repas se précise. Bouillie d'orge, pain chaud, poisson, quelques herbes. On lave les mains dans une jarre. On s'assoit à même le sol. Les voix, calmes, s'enroulent, se répondent, se posent. Les enfants s'endorment en grappe, la tête appuyée sur un bras, la joue marquée de rides. Le froid de la nuit, léger, caresse les chevilles et ramène les nattes. Quand l'obscurité s'empare de tout, le ciel ouvre sa bibliothèque. Les étoiles ne sont pas des pierres, ce sont des signes. On les montre du doigt, non pour les posséder, mais pour les apprendre. Là, une barque inversée. Là, une déesse qui verse. Plus loin, la grande rivière blanche que les morts empruntent. Les anciens savent l'heure, par la marche des constellations d'est en ouest. Ils savent la saison par la venue d'une étoile triste. Annonce de crue. Tu t'étonnes, dans ce silence, de la douceur qui s'est glissée sous la fatigue. Les épaules brûlent un peu du soleil. La peau garde la poudre du lin et le grain de poussière. Mais l'esprit, lui, se détend comme un seuil à l'ombre. Tu comprends ce que ce peuple appelle l'ordre. Une entente entre le fleuve, la main, la terre, la parole tenue, la mesure exacte. Pas une perfection, une lutte maîtrisée. Au loin,
un aboiement bref. Plus près, le souffle des bœufs étendus. Tout près, l'eau contre la berge. Le sommeil vient sans l'arracher. Dans son premier voile, une image persiste. Un scribe, penché, pose une plume sur un signe rouge. Un potier remet droite une lèvre qui hésitait. Un tisserand, d'un doigt, corrige la trame. Une femme, d'un geste, retire la galette à l'instant juste. La journée, ainsi, a été une phrase bien dite, et lorsque tes yeux se ferment, le Nil continue de passer, juste en contrebas, vaste et patient. Dans l'obscurité tiède, il t'enseigne sans mots la première règle de ce pays. Survivre, ici, n'est pas vaincre le désert, mais se tenir exactement à la frontière où l'eau consent. Le matin s'ouvrit avec un parfum nouveau. Au bord du Nil, le village bruissait plus fort que d'habitude. Les habitants se rassemblaient, portant paniers, jarres, tissus pliés. La journée n'était pas pour les champs, mais pour l'échange. Tu suivis le flot jusqu'à une place ouverte, où le sol, tassé par des générations de pas, vibrait déjà de 1000 sons. Le marché respirait comme un être vivant. Des cris brefs appelaient, des rires répondaient, des chèvres bêlaient, mêlant leurs plaintes au cou sec des pilons dans les mortiers. Des odeurs se superposaient. Pain chaud, bière acide, poisson séché, dattes brunes fendues, miel lourd, ail écrasé. Chaque souffle emplissait tes narines d'une mémoire que tu n'avais jamais vécue. Sous une treille de roseaux, des jarres ventrus contenaient des épices. Tu sentis le cumin, la coriandre, le fenugrec. Un nuage doré s'échappait quand une femme plongeait sa main pour en saisir une poignée. Plus loin, un potier exposait ses coupes vernissées, luisantes encore du feu. Les couleurs, simples, semblaient pourtant capter la lumière du fleuve. Des enfants passaient entre les étals, portant de petits paniers de sel comme des trésors. Au centre de la place, le scribe, assis sur un tapis, notait. Ses papyrus s'ouvraient comme des ailes pâles. Il consignait chaque échange important. Sac de blé, jarre de bière, tête de bétail. Les mots, alignés en colonnes, tenaient le marché comme un filet invisible. Rien ne s'égarait vraiment, car tout finissait sous son calame. Puis, au-delà de la place, les temples apparurent. Le contraste fut brutal. Après le tumulte des voix, le silence des colonnes imposa sa loi. Tu franchis une allée bordée de statues, chacals aux yeux étroits, faucons au bec tranchant, corps d'hommes figés dans la pierre. Leur regard de granit ne cherchait pas ton visage. Ils regardaient déjà l'éternité. Le temple s'ouvrait, vaste et sombre. L'air y sentait l'encens, la résine brûlée, le parfum des fleurs fanées déposées en offrande. Les murs, peints de couleurs vives, racontaient des histoires de dieux et de rois. Le disque solaire porté par Ra, la barque traversant le ciel, Isis déployant ses ailes, Osiris couché et renaissant. Chaque image était une prière fixée dans la pierre. Un prêtre passa, la tête rasée, vêtu de lin blanc. Il portait une coupe d'huile parfumée qu'il versa lentement devant une statue colossale. La lumière des torches dansa sur le visage de la divinité, si grand que tu dus lever la tête jusqu'à te briser la nuque. Tu ressentis alors le poids de ce monde. Les hommes n'étaient que poussière. Les dieux, eux, étaient la durée. Quand tu ressortis, le soleil frappait encore plus fort. Le marché continuait, vivant et bruyant, mais dans ton esprit résonnait encore le silence des colonnes. Entre la rumeur du peuple et la voix muette des dieux, tu compris que l'Égypte se tenait toujours entre deux ordres, celui de la vie quotidienne et celui de l'éternité. Le village resta derrière comme une île verte. Dès que les derniers palmiers se firent rares,
la lumière changea de nature. Elle n'éclairait plus, elle frappait. Le sol, d'abord mêlé de poussière et d'herbes sèches, devint une peau tendue de sable et de cailloux, piquée de buissons gris. L'odeur du fleuve s'effaça d'un coup, remplacée par celle, muette, de la pierre chaude. Les pas s'enfonçaient peu, mais glissaient sans cesse. Chaque mouvement demandait un réajustement, un pacte avec la pente mouvante. Le vent, d'abord complice, tourna lentement. Il porta une poudre si fine qu'elle entrait partout, dans les narines, sous les ongles, entre les dents, comme si le désert voulait se faire connaître grain par grain. Les épaules brûlaient sous le lin. Le cou recevait le soleil comme un poids. On apprit vite à réduire les gestes, marcher bas, économiser la langue, respirer par le nez, se couvrir même quand la chaleur commandait l'inverse. Les gourdes, serrées dans des sacs de fibres, tintinabulaient par à coups, rappelant la loi du jour. L'eau gouvernerait tout. Dès la première élévation, la bande fertile parut mince, presque imaginaire. Un ruban sombre fendant l'infini ocre. Le Nil, vu d'ici, n'était plus un fleuve mais une idée. Devant, le plateau ondulait en vagues de pierre, chaque crête promettant une descente et offrant une autre montée. Le ciel, sans nuages, s'étendait comme une nappe blanche. L'œil fatigué de tant d'égalité. Alors, l'oreille prit le relais, cherchant des indices. Un cri d'oiseau, un cliquetis de pierre, la rumeur d'un vent qui change. Des repères rares instruisaient la marche. Un cône de roches brunes, amoncelé par des mains anciennes, indiquait un ancien chemin de caravane. Sur une dalle, des traits incisés dessinaient des barques. Un œil long, un faucon aux ailes ouvertes. Témoins, gravés par des passants, qui avaient voulu laisser plus que leurs pas. Plus loin, un cercle de cailloux noirs entourait un lit de cendres grises. Feu vieux, de semaines, peut-être de mois, mais encore lisible comme un mot. On comprit qu'en ce pays sans écriture vivante, la pierre tenait le rôle de mémoire. La chaleur monta d'1 degré, non en ombre, mais en loi. L'air vibra, l'horizon se mit à onduler, inventant des lacs qui fuyaient dès qu'on les regardait. Les mirages naissaient au ras du sol, offraient de l'ombre, retiraient tout. Les paupières se plissèrent pour ne pas croire. Les lèvres prirent une couleur pâle, fendillée. La langue, lourde, réclamait des gorgées infimes, comptées comme des perles. On apprit à boire sans plaisir, juste assez pour que le pas reste sûr. À midi, la pause fut un abri maigre, l'ombre triangulaire d'un rocher. Elle ne couvrait ni le dos ni les pieds, mais elle donnait au regard une frontière. On posa les paumes contre la pierre. La chaleur y battait comme un cœur étranger. Quelques dattes furent mâchées lentement, chaque fibre douce, envoyant au corps une promesse de sucre. Le souffle redevint régulier, étalé. Alors seulement, la vue découvrit des signes plus fins. Une traînée de petites empreintes, en pointillés, serpentant d'un buisson à l'autre. Une coulée de sable retombée de la crête, récente. 3 pierres claires posées sur une pierre sombre, alignées comme des étoiles. Quelqu'un, un jour, avait voulu dire « Par ici ». La route reprit, plus lente. Un faucon fixa une spirale au-dessus d'une bande de rochers, signe d'une charogne invisible. Ce n'était pas une invitation. On s'en détourna pour garder la pureté de la marche. La chaleur, pourtant, entêtée, trouait la concentration. Le sable craquait sous la plante. Le lin collait au creux du dos. Le sel naissait sur la peau. Chaque heure devenait une pièce à payer d'attention. Le désert n'est pas vide. Il se remplit de vie maigre,
faite de ruses. Au détour d'un wadi sec, une trace plus large apparut, empreinte de sabots espacés, flanquée de petites pattes fines. Une harde avait traversé la veille, guidée par un instinct plus sûr que toute carte. Suivre pouvait donner l'eau, mais aussi perdre la dernière force. On coupa la trace en biais, laissa au vent le soin de laver l'envie. Plus loin, des crottes en chapelet, sèches et brillantes, signalaient des lièvres du désert. Un renard avait marqué la même pierre de sa urine acide. Les hiérarchies silencieuses s'écrivaient là. Les petits mangent la nuit, les moyens au crépuscule, les grands quand l'ombre existe. Le soleil, pour l'instant, refusait toute négociation. Les ombres étaient courtes comme des aveux. La réserve d'eau diminua d'un trait. La gourde, sous la main, pesa soudain moins. Les doigts calculèrent. 2 fois, 3 fois. La soif, d'abord simple demande, devint une pensée. Elle se glissa dans le dos, appuya sur la nuque, proposa d'avancer plus vite pour finir plus tôt, puis suggéra au contraire de s'arrêter pour économiser. Elle discutait, rusée. Il fallut lui répondre en rythme. Pas long, souffle court, gorgée rare, regard bas. La soif accepta ce marché un temps. Au milieu de l'après-midi, un signe heureux apparut. Des tamaris, leurs racines cherchant l'humide profond, laissaient une tache de vert gris sur un flanc de dune. Au pied, la terre, plus sombre, cédait à l'ongle. On creusa avec des éclats de calcaire. On remplit une coupe de roseau. On attendit. L'eau suinta, goutte à goutte. Lente comme un pardon, elle avait un goût de sel et de sable, mais la bouche la reçut comme un miracle. Les gorgées, filtrées à travers un tissu, redonnèrent au corps une patience. Les muscles cessèrent de trembler. La pensée revint à sa largeur. On laissa une coupe pleine, dans une anfractuosité, tribut aux vies moins visibles. Le désert, comme le Nil, aime qu'on rende. La lumière vira. Le bleu du ciel perdit sa dureté, prit une nuance d'argile. Les silhouettes gagnèrent en relief. La lecture du terrain s'en trouva plus claire. C'est alors que les premiers hôtes des heures basses montrèrent leur ruse. Un serpent, presque invisible, dessina sur le sable une écriture fine, sinusoïdale, qui se perdit sous une pierre chaude. On préféra contourner large, posant les pas là où les grains n'avaient pas été déplacés. Un scorpion, couleur de miel, resta figé près d'une touffe sèche, comme une épine offerte au hasard. Un lézard, ventre clair, fila entre 2 ombres, son corps ne touchant presque pas le monde. Le désert avertissait sans haine. Il enseignait la distance. Le vent, changeant, leva une peau de sable. Elle n'était pas tempête, seulement menace. Les grains piquèrent les mollets, remplirent les coutures des sandales, strièrent le lin. Les yeux s'humectèrent de larmes utiles. On apprit à faire du visage un masque. Tissu sur la bouche, paupières semi-closes, la tête légèrement penchée du côté où la poussière passe. Le soleil, comme s'il voulait excuser sa violence, glissa vers l'ouest et adoucit ses bords. Le désert, la nuit, n'a rien de la douceur du village. Quand le soleil tombe, la chaleur ne s'endort pas, elle s'effondre. L'air perd en quelques minutes ce qu'il a accumulé tout le jour. La peau, encore humide de sueur séchée, reçut un froid qui mordait. On ajouta au corps une étoffe. On ramassa du bois maigre. Branches torses, racines mortes, épines dures. Dans un creux abrité d'un bouclier rocheux, on établit un foyer serré, à la flamme basse, comme on allume un secret. La première braise, nourrie d'herbes sèches, prit un ton d'ambre. Le feu, peu bavard, tint sa promesse. Peu de fumée, chaleur concentrée, lumière mesurée. Au-dessus,
une pierre plate chauffa, prête à recevoir ce que la maigre besace gardait. Un morceau de pain dur, quelques dattes, une pincée de sel, un trait d'huile. La bouche retrouva un goût de monde civilisé. Le corps, par vagues, remercia. Le ciel, alors, ouvrit son livre. Nulle muraille, nulle treille pour retenir le regard. Les étoiles arrivaient à pleine voix. La bande laiteuse traça une route du nord au sud. On crut y lire une barque, puis une autre, puis un cortège. Les anciens diraient que les dieux passent chaque nuit là, que le soleil lui-même, en barque, combat le serpent caché sous l'horizon. La pensée se fit humble et ample à la fois. La fatigue, elle, pesait comme un manteau mouillé. Le feu, gardé bas, se contenta d'un souffle toutes les 10 respirations. Les oreilles, libérées du bourdonnement du jour, entendirent la marche de petits animaux, le froissement d'une aile, la chute de 2 grains de sable. Plus loin, un cri bref, tranchant, signala le repas d'un rapace. Le désert, la nuit, a ses lois, ceux qui sortent pour boire, ceux qui sortent pour chasser, ceux qui attendent qu'on oublie. Il fallut placer le sommeil entre ses ordres. On dormit par lambeaux, l'arme du pauvre sous la main, un bâton poli, lourd, l'ombre du rocher, complice, coupa le vent de sa masse. Le froid gagna la terre. Sous le dos, la pierre rendit la chaleur qu'elle avait retenue au crépuscule, puis cessa. Les mains cherchèrent la braise comme on cherche un ami. Le sable, sous les doigts, retrouvait une douceur de farine. Les yeux, entre 2 sommeils, suivaient un déplacement d'étoiles pour compter les heures. Un silence, par moments, tombait si net qu'on entendait sa propre bouche avaler. Alors la peur, polie par la fatigue, passait, et le souffle reprenait son travail. À l'aube, la lumière ne grimpe pas. Elle jaillit. Le monde, d'un coup, retrouva son relief et ses angles. La peau reprit la mémoire de la veille. Sel, poussière, fils de sueur muets en croûte. Les gourdes furent pesées, les linges secoués, les sandales resserrées. La marche repartit dans un air encore frais, presque doux. On profita de cette fenêtre courte pour rallonger le pas et gagner la crête suivante. C'est là que l'épreuve se présenta, sans cri. En bas, un bas-fond de gypse reflétait une lueur pâle. Il promettait de l'eau, mais c'était une peau de sel. Autour, des traces en étoiles racontaient les hésitations de bêtes venues boire l'illusion. On sentit dans la gorge la brutalité du désenchantement. La soif voulut en profiter pour revenir en reine. Il fallut faire silence, marcher encore, contourner l'erreur, viser une langue d'argile plus sombre au pied d'une corniche. La chance, parfois, se fabrique. Sur cette langue, la terre était plus compacte. On creusa large et peu profond. On étala un tissu. On attendit. La première eau, trouble, fut rejetée à la poussière. La seconde, décantée en coupe. Elle portait un goût de pierre. Mais elle vivait. Les gorgées tinrent tête à l'angoisse. Les jambes retrouvèrent une écoute. Le soleil, déjà, recommençait son règne. Mais la décision tenait. Poursuivre jusqu'aux collines sombres qui tranchaient l'horizon. Le chemin, là-bas, se fit plus rocheux. Les cailloux, plus lourds, offraient aux semelles un dialogue moins perfide que le sable. Entre 2 dalles, un filet d'ombre tenait encore. Une touffe de plantes grasses, piquantes, suintait un lait amer. On n'y toucha pas. La prudence, ici, vaut plus que la curiosité. Sur une paroi basse, un dessin rouge, presque effacé, montrait une barque et un homme levant les bras. Le désert, encore une fois, parlait par les morts. Au milieu de la pente,
le corps exigea une trêve, non la paresse, une mise à niveau. Le cœur cognait, les tempes battaient, l'air brûlant entrait comme un fer. Il fallut s'asseoir, dos à la pierre, poser la nuque, fermer les yeux. Entre deux souffles, une image du Nil revint, large, sombre, généreuse. Le fleuve n'était pas là, mais l'ordre qu'il enseigne, oui, mesure, patience, partage de la force. On partagea un quignon de pain, 2 dattes, un mince filet d'eau. Ce fut assez pour repartir. Quand enfin la crête se laissa atteindre, le monde bascula. De l'autre côté, une dépression large, ourlée de roches noires, gardait un ruban d'ombre. Au centre, un puits ancien, cerclé de pierres, offrait une margelle polie de milliers de mains. Un système d'anneaux de cordes pendait encore, fatigué, mais tenu. La joie ne fut pas un cri. Elle fut un travail. On fixa, on tira, on remonta, on filtra. L'eau, claire à force de passage, remplit les gourdes. Les lèvres, gercées, retrouvèrent la souplesse de la parole intérieure. Le désert, parfois, présente sa rançon et son salaire au même endroit. Le repos ne fut pas oisif. À l'abri d'une arête, on alluma un feu court, on chauffa une pierre, on ramollit le pain, on porta sur la peau un linge tiédi qui rendit aux muscles leur longueur. On répara une lanière, on vérifia un nœud, on tassa le sable sous un coin pour que la nuit suivante ait déjà un oreiller de terre. Le soleil, vainqueur de l'après-midi, perdit sa superbe au bord du ciel. La lumière rentra dans la pierre. Alors la décision, simple, s'imposa. Revenir vers le Nil en suivant une courbe large, jalonner la route de petits cônes de pierre, laisser dans une faille 2 coupes vides et un peu de corde, inscrire sur une dalle 3 lignes fines et un point pour dire l'eau. Le désert apprend à penser pour l'autre, pour l'avenir, pour le soi de demain, qui aura oublié. Survivre, ici, n'est pas triompher, c'est laisser des preuves utiles. La nuit, de nouveau, étendit son tissu de froid, mais le feu, plus assuré, parla une langue basse et fidèle. Les étoiles, au-dessus, reprirent leur procession. Le sommeil vint sans lutte. Entre veille et chute, un dernier regard capta la margelle ronde, les cordes pendantes, la pierre gravée. On sut que l'épreuve avait changé quelque chose. La peur s'était faite méthode, la fatigue, mesure, et la soif, une science. Au matin, le premier pas fut plus juste que la veille. Le désert n'avait pas reculé. C'est la main qui tenait mieux. Et, loin devant, très loin, on devinait déjà l'ombre verte d'une rive, comme une phrase que le Nil s'apprêtait à redire. Le Nil n'était pas seulement un fleuve, il était une route. Ce matin-là, une barque plus grande que les autres glissait lentement, ses voiles peintes de motifs solaires. Sur le rivage, le village s'aligna en silence. Des prêtres aux têtes rasées descendaient, vêtus de lin éclatant, portant dans leurs bras des coffres dorés et des encensoirs fumants. L'air se chargea d'un parfum épais de myrrhe et de résine. Chaque pas sonnait comme une prière. Le cortège monta vers un temple dressé au-dessus de la rive. Les colonnes, peintes de bleu et d'ocre, portaient des chapiteaux en forme de fleurs ouvertes. Entre elles, les hiéroglyphes luisaient sous la lumière, racontant des offrandes, des victoires, des fêtes anciennes. Les statues des dieux, immenses, fixaient l'horizon. Le peuple suivait, déposant des paniers de pain, des jarres de bière, des bouquets de lotus. Rien ne se disait, mais chaque offrande liait les vivants aux puissances invisibles. Dans la salle obscure, la procession se fit plus lente. La statue du dieu,
drapé d'or et d'étoffes, fut salué par des chants graves. Le bruit des sistres et des tambourins emplissait la nef. Cadence régulière qui portait les gestes. Les prêtres versèrent du lait, allumèrent des torches, posèrent des colliers de fleurs sur les épaules de Pierre. Le Dieu, invisible et pourtant présent, recevait le monde en tribut. Au-delà du temple, plus loin dans la capitale, s'élevait le palais. Ses murs, lissés de chaux blanches, réfléchissaient le soleil comme un miroir. Les portiques, ornés de fresques, montraient des scènes de chasse et de triomphe. Chaque colonne portait des couleurs vives, rouges et bleues, qui semblaient défier le temps. À l'intérieur, le sol était couvert de tapis de roseaux tressés, et l'air sentait le parfum d'huile et de miel. Des serviteurs passaient en silence, portant des plateaux d'or chargés de fruits, de vin et de pain. Leurs pas mesurés composaient un rythme discret, un respect tangible. Sur un trône surélevé, sous un dais richement décoré, siégeait le pharaon. Sa coiffe bleue, sertie de pierres, brillait comme une flamme. Son visage, impassible, était celui d'un homme, mais portait le poids d'un dieu. Autour de lui, des scribes inscrivaient chaque geste, chaque offrande, chaque parole prononcée en sa présence. La salle vibrait de silence. Chacun sentait que ce lieu n'appartenait pas aux simples mortels. Le pharaon représentait plus que la puissance. Il incarnait l'ordre du monde. Sa respiration, lente, semblait régler celle de tout le royaume. En sa personne vivaient les dieux, et devant lui, la terre entière paraissait s'incliner. Quand le soleil déclina, les prêtres sortirent de nouveau. Ils portaient des torches allumées et chantaient des hymnes. Le peuple, massé aux abords du palais, se joignit au rythme, frappant des mains, balançant des sistres. La musique, répétitive et grave, monta vers le ciel, comme une corde invisible reliant la terre aux étoiles. Dans ce moment, tu compris que l'Égypte ne survivait pas seulement par ses champs et son fleuve. Elle survivait parce que chaque geste, du plus humble au plus solennel, répétait le même serment. Maintenir l'équilibre, nourrir les dieux, protéger le pharaon et garder la continuité. Quand la nuit tomba, le palais resta illuminé de torches, brillant comme une constellation terrestre. Et dans le silence revenu, tu sentis que tu avais franchi un seuil, celui qui séparait le monde des simples vivants et celui des puissances qui prétendaient régner pour l'éternité. La saison avançait. Le Nil, fidèle mais capricieux, avait laissé ses traces. Ici, une terre riche, noire et fertile. Là, des berges fendillées où l'eau avait refusé d'aller. Le village comptait chaque gerbe, chaque jarre de grains, chaque filet de poisson séché. L'abondance n'était jamais sûre. La disette rôdait comme une ombre. Les habitants savaient que la survie ne dépendait pas seulement du travail des bras. Elle dépendait de l'équilibre fragile entre les dieux, le pharaon et le fleuve. Chaque offrande, chaque prière, chaque note inscrite par le scribe rappelait cette loi silencieuse. L'ordre du monde devait être respecté. Rompre cet ordre, c'était inviter le chaos, le désert, la faim. La chaleur se fit plus lourde. Les champs séchaient plus vite. Les greniers, bien gardés, n'étaient pas infinis. Tu sentis que l'Égypte n'était pas seulement un pays de splendeur. C'était un lieu où l'on pouvait disparaître aussi vite qu'un mirage. Un jour, un vent violent souffla du désert. Le sable entra dans les maisons, recouvrit les toits, étouffa les canaux. Pendant 3 jours, le village vécut comme sous un voile de poussière. Les jarres se vidaient, les animaux faiblissaient, les yeux pleuraient de sel. Quand le vent cessa enfin, les champs n'étaient plus que traînées jaunes.
Alors la question surgit, claire et dure. Fallait-il rester, reconstruire les rigoles, espérer que le Nil remonte et pardonne? Ou fallait-il partir, suivre les caravanes, chercher plus loin un autre sol, un autre maître, une autre chance? Le dilemme n'appartenait pas seulement aux anciens. Chacun, même l'enfant, portait sa part. Rester, c'était tenir son passé, mais risquer la mort. Partir, c'était survivre, mais perdre le centre. Tu regardas le fleuve. Il roulait, indifférent, vaste et sûr de lui. Il avait vu d'innombrables villages naître, prospérer, puis disparaître. Il ne promettait rien, mais il restait la seule route. La nuit venue, le ciel éclata d'étoiles. Les prêtres levèrent les bras, implorant Ra et Osiris. Le scribe nota, sur son papyrus, les rations qu'il faudrait diviser encore. Les artisans, leurs mains tachées de terre et de lin, observaient leurs outils comme si chaque coupe, chaque jarre pouvait faire durer un jour de plus. Le silence s'installa. Tu compris que survivre, ici, ne signifiait pas vaincre le désert, ni posséder le fleuve. Survivre, c'était accepter la règle invisible, ne jamais rompre l'équilibre, tout donner à la terre, tout rendre aux dieux, tout mesurer, jusqu'au souffle. Le choix restait suspendu, mais dans la fatigue des corps, dans la persistance des gestes, dans la bresse des foyers qui refusaient de mourir, tu vis la réponse la plus ancienne. L'homme pouvait plier, se taire, souffrir, mais tant que ses mains reprenaient le travail au matin, il ne disparaissait pas. Le Nil continuerait à rouler, et les générations, elles aussi, continueraient. Peut-être que toi aussi, étranger, avais trouvé ta place dans ce cercle, mince, fragile, mais assez solide pour durer une nuit de plus.